Welcome boni YouTube channel o. Tangwi subscribe bari riya wngwi tongkha norok. Tini mas puilani din jotono thaske share khaibaidi. Markhe bari rwbaidi, 40K dati kari rwbaidi. Khusi wngkhala, ema khe khusi khe tongdi norok bo. Hinkhe bo tabuk boni dolni birthday o thangnaio, hinkhe ang hinkhe ani extra chini chwla dol, chwla gang o thangnaio, chwng khe ah jaga twi kerma o, Takarjala twi kerma o, tok bahan sogwi chailainai. Hinkhe bo khe tamo kamo, Tebanya Park, Don Bosco, Tebanya Park, ah jaga borok no jar jar nokni tiffin o mai mui talanglainai borok aro chailainai tei mopholok, angulrok, tamo sosarok, apple rok borok rai chailainai tei cake chalainai borok boni dol Phidani birthday borok aro celebrate khainai hinkhe bono tabuk ang kalangwi thangsinai boni dolni oro bo nogo saichung dibor khiring khiring ekre satung mar hinkhe bo o jaga kokbo sajaknai kwrwi wngkha omo hai borwi tongnai kokbo sajaknai kwrwi boni dolni oro ri kalangsinai ang boni dolno call khai paikha. Bwkhanai khaljaknai tongo, phat phat khaldi nini mai dari phat phat jao. Seler tongo. Seler se. Ang koi di makan seler ka, tam den sai lab kwrwi. Soito no ang koi di makan. Kubui kok. Tak thang tongo ang ani dol nogo. Ekdom pailaiya ang sa. Yak pailaiya, har thang twi khaisin direct. Pailainani thang tongo chwng tabuk hari ko bag bag twilainani. Birthday khaina nai tonglai chwng tabuk oro. Iko birthday girl. Ramani. Hai, thwngjaga, nini hai phaio. Mirinda. Mirinda himi. Ayuk lok di hini comment khaibi jibono. Khwlai se pakhing khe tak tam kha ba mo cake gele tongmo nung jing ne. Hati background sitra khlai tong mo kutul jar. Koron twi sra sra khe kumar sok bai jai khana ya. Cake rang nai tongo. Ang to hero hero. Lachiya. Hai tam ulta ba theba so. Tam ulta ba theba so. Nani ma nang ya. Ulta theba ka sama khwan ma siya. Ayang se. Ehe, uyang tis theba jang tolo. Om tis theba jang na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Patai. Happy birthday to you. Babu, kami cake chanchi, cake chanchi. Sari ya nang. Mobile no sidi kha. Baji rok nor sidi. Happy birthday to you. Babu, kami cake chanchi, cake chanchi. Sari ya nang. Cake chanchi, cake chanchi hinja. Hai nor sidi ni ya ki abrok ka baji rok. Mobile no sidi kha. Baji rok nor sidi. Thabidi gana, thabidi. Ang thabidi. Ang thabidi ma su su na ba. Ono to bisi phuliya. Nas nang ya. Ei phul mai kere, twi rok kere gana rogo. Ono to bisi phuliya. Nas nang ya ma. Ei phul mai kere, twi rok kere gana rogo. Morna se min jal te yang cake lai thana la. Oho. Tabudi. Do kurde nin abo ba. Ni u pa no bel no. U ni abo so. Moi moi. Do. Ada sari ko ita. An bari phego. Sari ako bo. Sari na wa. Sari ko ita. Yang khe? Yang ni jol sa gerta. Yang se. Ya bon ta bon sa gerta. Sawan ya sakadi. Ni barisi. Bahade. Buko char lagi be. Ha? Ni sade usili tu. Bahari norok chalai gari. Chalai be khule. Ala o satulu tangi bar bar call khai. Satulu ta. Wngkha, chwng chaliya, chwng cake talang thang bisin. Chwng cake talang thang bisinai. Ano, ano. Nomrata phone chana khe chari. Bui tongo, haino, bui tongo. Basa nangya. Sadi, ta sadi. Bui tongo haino, kwbangma bo haino bui tongo. Ta sadi. Sadi, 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 haino sai tongdi. Cake rok haino hok bai. 100 ta se kai peri. Omo ko bus bujela. Mo video. Mo sina ta. Joto naithok. Bo gas ha. Thanda wngna nango. Thanda gor gor khe phaio aphuru khe. Simi nai ke mase de. Eh, nana ke padi ndi. Sabba gari o khe. Gari o tai masa babul dongkho. Party chal raha hai, party. Watermelon rok chalaina. Cake rok ai kheno sai ses khai khirba khe. Sabai. Wngkha morok bai. Sagor song bai, i morok gusti. Pink. Mwkhang na he jat. Mwkhang na he le. Mwkhang na he le. Club sitrang na si. Hinkhe tini jotono jan jan nokni mui rok twi hailaijak, hinkha hinkhe si nogo mai chana hani phai pelaikha. Hinkhe tini mas puilani din ba, hinkhe bini bo birthday, hinkha hinkhe double celebration wngkha ta. Hinkhe jotono bwtang mai chalainai, ang pore kok sai tonglainai chwng.